Bore da i chi gyd a chroeso i'r oedfa foreol. Mae'n hyfryd i weld chi. We are a little fewer than usual this morning, but we have visitors from afar, even as far as Romania. Mae'n hyfryd i weld y dyn sydd wedi troi i fewn. It's lovely to see you who have come from Romania this morning. Ond diolch i bawb a gobeithio gewn ni fendith o gyd addoli gyda'n gilydd y bore yma. Ac fe unwn ni nawr i ganu ein hemyn agoriadol, sef 14, number 14. Addolwn Dduw ein harglwydd mawr mewn parch a chariad yma nawr. Y tri yn un a'r un yn dri yw'r arglwydd a addolwn ni. 14. I ni'n troi at lyfr yr Actau ar gyfer ein darlleniad ni y bore yma. We are in the book of Acts, chapter 20. And if you turn either in the English or Welsh, as you prefer to follow, in our English Bibles, we're on page 1132 in the New Testament. 1132. It's the 20th chapter of Acts, and I'm beginning to read at verse 17. Paul speaks to the Ephesian elders. The 17th verse of the 20th chapter of Acts. Ac os ych chi yn y Beibl Cymraeg, i ni ar dudalen 153, 153 yn y Beibl Cymraeg. Gwaelod y dudalen honno, araith Paul i henuriaid Ephesus. Anfonodd o Miletus i Ephesus a galw ato henuriaid yr eglwys. Pan cyrhaeddasant ato, dywedodd wrthynt, Fe wyddoch fel y bu mi gyda chwi yr holl amser, er y diwrnod cyntaf yr oes fy nhroed yn Asia, yn gwasanaethu'r arglwydd a phob gostyngeiddrwydd ac a dagrau a threialon a ddaeth i'm rhan drwy gynllwynion yr Iddewon. Gwyddoch nad ateliais rhag cyhoeddi i chwi ddim o'r hyn sydd fuddiol, na rhag eich dysgu chwi yn gyhoeddus ac yn eich cartrefi, gan dystiolaethu i Iddewon a Groegiaid am edifeirwch tuag at Dduw a ffydd yn ein Harglwydd Iesu. Ac yn awr, dyma fi, dan orfodaeth yr ysbryd, ar fy ffordd i Jerusalem, heb wybod beth a ddigwydd i mi yno, ond bod yr ysbryd glân o dref i dref yn tystiolaethu i mi fod rhwymau a gorthrymderau yn fy aros. Ond yr wyf yn cyfrif nad yw fy mywyd o unrhyw werth i mi. Dim ond i mi allu cwblhau fy ngyrfa a'r weinidogaeth a gefais gan yr Arglwydd Iesu i dystiolaethu i efengyl gras Duw. Ac yn awr, rwy'n gwybod na chewch weld fy wyneb mwyach. Chwi oll y bu mi'n teithio yn eich plith gan gyhoeddi'r deyrnas. Gan hynny, yr wyf yn tystio i chwi y dydd hwn fy mod yn ddieuog o waed unrhyw un, oblegid nid ymateliais rhag cyhoeddi holl arfaeth Duw i chwi. Gofalwch amdanoch eich hunain, ac am yr holl braidd y gosododd yr, yr ysbryd glân chwi yn arolygwyr drosto i fugeilio eglwys Dduw, yr hon a enillodd ef a gwaed ei briod un. Mi wn i y daw i'ch plith wedi fy ymadawiad i, fleiddiaid mileinig, nid ar bedant y praidd, ac y cyfyd o'ch plith chwi eich hunain rai yn llefaru pethau llygredig i ddenu'r disgyblion ymaith ar ei hôl. Gan hynny, byddwch yn wyliadwrus, gan gofio na pheidiais i na nos na dydd dros 2 blynedd, a rhybuddio pob un ohonoch a dagrau. Ac yn awr yr wyf yn eich cyflwyno i Dduw ac i air ei ras, sydd ar gallu ganddo i'ch adeiladu ac i roi chwi eich etifeddiaeth ymhlith yr holl rai a sancteiddiwyd. Ni chwenychais arian nac aur na gwisgoedd neb. Fe wyddoch eich hunain, mae'r dwylo hyn a fi'n gweini i'm anghenion i ac eiddo rhai oedd gyda mi. Ym mhopeth dangosais i chwi, mae wrth lafurio felly, y mae'n rhaid cynorthwyo rhai gwan, a dwyn ar gof y geiriau a lefarodd yr Arglwydd Iesu ei hun, dedwyddach i'w roi na derbyn. Wedi dweud hyn, fe benliniodd gyda hwy oll a gweddio. Torrodd pawb i wylo'n hidl, a, a syrthio ar wddf Paul a'i gusanu, gan ofidio yn bennaf am iddo ddweud nad oeddent mwyach i weld ei wyneb. Yna aethant i'w hebrwng ef i'r llong. I always think that's a very, very sad end to the reading, isn't it? When they all cried because they thought they'd never see Paul again. They wouldn't see his face again. A mynd â fe i'r llong i ymadael. Wel, ychwaneged Duw i fendith at y darllen a'r gwrando hefyd o'i air. Ac fe unwn ni i ganu unwaith eto gyda'n gilydd yr ail emyn, sef 690, 690. Tydi a ddaethost gynt o'r nef i ennyn fflam angerddol gref, o cynnau dân dy gariad di ar allor wael fy nghalon i. 690. Oedfa yn llawn. Felly, cyfle i ni nawr i droi at Dduw mewn gweddi. Let us turn now to God in prayer. Cydweddiw. Duw a, a thad ein harglwydd Iesu, dyma ni yn, yn troi atat unwaith yn rhagor yn awr mewn gweddi y bore yma. Ac fe gofiwn eiriau'r salmydd gynt, fy enaid bendithia yr arglwydd ac nac anghofiai holl ddoniau ef. Ac ata ti nawr yr hwn y mae dy drugaredd yn, yn cofleidio'r ddaear faith i gyd. Ata ti a deuwn ninnau nawr mewn, mewn gweddi ac mewn addoliad. We come this morning before you in prayer, Lord God, as your people have done throughout the ages. And we are part of that glorious lineage today. Your people throughout the centuries. And we come now seeking that same mercy, that same forgiveness, the same guidance and help that all our forefathers have seek before us. Trugarha wrthym o arglwydd yn dy fawr drugaredd. Trugarha wrth ein, ein gwendid ni, ein, ein ffolineb ni. Ninne sy'n sy dewis y tywyllwch mor aml yn lle'r yn lle goleuni. Ni sy'n troi'r union yn gam a'r gwirionedd yn gelfydd yn aml, yn, yn, yn gelwydd. Ond clodforwn di o arglwydd am, am dy faddeuant y bore yma. A diolchwn i ti nad wyt yn talu i ni yn ôl ein hanwireddau ni. A bod rheswm nawr i ni orfoleddu a llawenhau. Bod na ail gyfle gyda bob yr un ohonom ni i ddod yn edifar ger dy fron di y bore yma. We thank you this morning, as in every service, for the great gift of your Son, Jesus Christ. And forgive us for taking that gift so much for granted. He gave his life for us. He gave all for us. And many even passed by during his time, during that period in history, without thinking about the sacrifice, considering the cost of his cross. And may we realize anew through this simple service this morning how much we are indebted to him, a debtor to mercy alone. A gweddiwn o arglwydd am, am y gras angenreidiol hynny. Y gras angenreidiol i, i adlewyrchu cariad Crist yn y byd. Y gras sydd angen i ni fadde i'n cyd-ddyn, mae hynny'n anodd, anodd mor aml. Pobl sy'n sy pechu yn ein herbyn ni, yn, yn ein golwg ni ein hunain. Ond gad i ni weld heibio i'r ffaeleddau hynny sydd mor, mor amlwg yn ein bywydau ni a, a'r ffaeleddau hynny i ni yn canfod weithiau mewn bywydau pobl eraill. Gwna fi yn addfwyn fel ty di, medde'r hen emyn. Wrth bawb o'r isel rai. Gwna fi yn hoff o wrando cwyn a hoff o faddau bai. And as we think of the meekness and the caring nature of Jesus himself, his nature toward others, we remember in our prayers, as in every service, of those now who are in need. There will be a very, very public display of grief and mourning tomorrow with the funeral of our late Queen Elizabeth. But we remember, as we mentioned last week, of all who are bereaved today, all those in suffering, facing sad, difficult and challenging times in their lives. Be with all now who mourn and need comfort this morning. Fe gofiwn ni am aelodau'r eglwys hon. We think of many of our members here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain. Rhai sydd yn llesg ac yn wan ac yn wael ar hyn o bryd. Y bobl hynny sydd yn griddfan ac yn ochneidio dan bwysau bywyd. Bydd di a ddiddanu ddwyfol nawr yn agos atynt, yn gefn ac yn gymorth, ym mhob adfyd ac ym mhob gofid. Ac yna'n olaf, o Arglwydd, fe gyflwynwn ni ein hunain. Gyflwynwn ni ein hunain i'th ofal tyner y bore yma. Pan lithrwn ni, pan fethwn ni, pan drown ni yn ôl i'n hen lwybrau hunanol a thrachwantus gynt. Gad i ni fwrw ein hunain ar dy fawr drugaredd di. Ac erfyniwn unwaith eto am dy faddeuant rhad. Pa Dduw sy'n maddau fel tydi, yn rhad ein holl bechodau ni? Maddau ni felly fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Bydded i ni gofio hynny hefyd. Fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. A mae'n bod yn gofyn y cyfan yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist ei hun. Amen. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Ded dy deyrnas, wneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol. A maddau i ni ein colledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, Eithr gwared ni rhag ddrwg. Canys aerot ti, yw y deyrnas a'r nerth a'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i bawb yn aelodau a chyfeillion i'r oedfa bore yma. Very warm welcome to members and friends to this morning's service. A mae'n hyfryd i weld chi yma. A estynnwn ein diolch i'n gweinidog am ei arweiniad a edrychwn mlaen i wrando ar ei genadwri. Diolch yn fawr hefyd i Paul am ei gyfeiliant wrth yr organ ac i David Bliss o dîm cerddorol All Souls, Eglwys All Souls, am ei gyfraniad ar y piano. Thank you very much, Paul and David. Next Sunday, September the 25th, the Reverend Anthony Williams will lead the morning and evening services. And we know that he's been a faithful friend of our church for many years, and he's often in our congregation with Mrs. Williams. Bydd oedfa fer anffurfiol yn y neuadd am hanner dydd, dydd Mercher, a gyda datganiad organ i ddilyn am bum munud wedi un. The organ recital of five past one on Wednesday will feature James Gough, who comes from Neath, and is now the assistant organist of Southwark Cathedral. And you'll be most welcome at the recital. For those who didn't have the opportunity to contribute last week, there'll be a collection today again for Disasters Emergency Committee, who are supporting the 33 million people of Pakistan who are suffering from the terrible effects of flooding. The contributions in members' church envelope will go towards the church as usual, but any other money on the plate will be for the Pakistan appeal. Cofiwch ddod lawr i gael cwpaned o de neu goffi a sgwrs ar ôl yr oedfa. Do come down for a cup of tea and fellowship after the service. Ac yn awr fyddwn o amgylch i dderbyn eich rhoddion. Diolch yn fawr. Os allai ategu ein croeso i David, if I may add, our welcome to David. It's lovely to see David with us on the piano this morning. The great, as you say, duet between the piano and organ. And I know that David comes faithfully to our monthly organ recitals, and it's lovely to see you with us this morning. If I can mention as well one person in particular, it's lovely, Daniel. I was with Daniel yesterday, 10-mile walk, hike, which I think I would have only done the last mile if I was here. But I know that that went well, but I'm sure we all as a church wish Rosa well in her new ministry in Tabernacle in Cardiff. And I'm sure that we have a great affinity and connection with Tabernacle, with the youngsters of the Sunday school there, and I'm sure that will continue and deepen under the under the ministry of Rosa, a fi'n siŵr gewn ni hi, fi'n credu, oedd hi'n dod, fi'n credu bod hi ar y restr i ddod rhywbryd, o'n gwybod pryd, felly byddwn yn cael gwasanaeth Rosa gyda ni hefyd. Felly gan ddymuno bendith Duw arni hi a'i gweinidogaeth hi yng Nghaerdydd. Felly, fe unwn ni nawr i ganu ein hemyn nesaf, sef 62, 62, number 62. Yr Arglwydd yw fy migael da, diwalla f'eisiau i, rhydd orffwys i mewn porfa bras, fras, caf rodio'n hedd y llu. Arall eiriad hyfryd, Ieuan S. Jones, yn fe, o'r drydedd salm ar hugain. I dystiolaethu i efengyl gras Duw. To testify to the gospel of the grace of God. Dyna rhai o'r eiriau yn y darlleniad o'r acte, rhai o eiriau Paul. A chimod mae Paul yn dweud mewn gwirionedd yn yr adran fach hon, o gymharu a'r nod a phrif ddiben ei fywyd e, a'i weinidogaeth, sef pregethu'r efengyl, doedd e ddim hyd yn oed yn cyfri i fywyd ei hun yn ddim byd. Dim byd o werth, ddim yn bwysig iddo fe. I do not account my life, says Paul, my life of any value, nor as precious to myself, he says, in comparison to testifying to the gospel of the grace of God. Now, that's big. That's a big saying, isn't it? Big words. Because we can all be sure of one thing, that Paul valued life very much. He had the same love of life as many, as anyone else. It wasn't as if he'd had enough of living. He hadn't given up. He wasn't weary and tired of his existence on earth. No. Serch hynny gyd, roedd e wedi dweud wrth henuriaid eglwys Ephesus yn blwmp ac yn blaen, rwyf yn cyfrif nad yw fy mywyd hyd yn oed, fy mywyd o unrhyw werth i mi, dim ond i mi allu cwblhau fy ngyrfa am weinidogaeth a gefais gan yr Arglwydd Iesu i dystiolaethu i efengyl gras Duw. That was the whole essence of life to Paul, to testify to the glory of the gospel of the grace of God. All his energies were concentrated on the pursuit of this one objective, namely that he might everywhere and always bear testimony to the gospel of the grace of God. And his life on earth here was considered by him only as a means to that end. That's why he was here on earth. A roedd e hefyd yn cyfrif yr efengyl a'r weinidogaeth fel rhyw fath o waddol neu rodd neu etifeddiaeth a roddwyd iddo fe gan yr Arglwydd Iesu. He looked on himself as one who'd been put in trust of the gospel. And aren't we all? Aren't we all, each and every one of us as Christians, in a similar place? All in trust of the gospel. Now, as I often say in sermons, we're not all called upon to partake in public ministry and to preach the word of God, but we're all charged with the same duty. We all, as Christians, have the same duty. As believers, we are all called on some way or another to some form of ministry. Oedd lot ohonoch chi lan yn Harrow wythnos diwetha. Gaethon ni bregeth rymus iawn gan Geraint Tudur yn sôn am yr alwad, do fe? Oedd wedi sôn am bwyntiau gwahanol. 5. He had 5 points. See how lucky you are with me? I don't often have 5 points, but he had 5 points about the ministry and talked about the calling that every one of us has, not only ministers. We should all regard ourselves as guardians of the gospel. What a privilege, dear me. What a privilege, what a responsibility, what an honor, what a joy, I'd say, that we're all guardians of the gospel. Gwarchodwyr yr efengyl, na chi fraint. Beth oedd, neu yn hytrach, beth yw? Beth yw'r efengyl hon roedd Paul mor barod i ildio i fywyd ei hun iddo fe, er ei mwyn hi? What is this gospel that Paul was willing to die for? Now, may I say at the outset like this, there are some gospel messages these days, some gospel messages which I wouldn't want to die for. And I certainly wouldn't want you to live for them either. Inasmuch as they are gospel messages and doctrines which will pass away. They'll pass away, disappear within a few years. And you know, it's never worthwhile dying for a doctrine when itself will die in a few years. Don't bother. Ni'n clywed yn aml, ond i ni am ddatblygiad ar ben ddatblygiad ynglyn â'r ffydd. A nawr ten, pidwch cam ddeall fi am eiliad. Pidwch cam ddeall, dwi ddim yn sôn am aros yn eich unfan a pheidio ceisio chwilio a datblygu a thyfu yn y ffydd. Ie, yeah, mae hynny'n iawn, dwi ddim yn sôn am hynny o gwbl. It's not a case of refusing to develop or accept new doctrines and theological standpoints. I'm not talking about being a Luddite in the faith, as it were. No, we must all grow in faith. But you know, there used to be a gospel preached in this world which was consisted of facts, facts which Christians believed in. There used to be a gospel preached in the world which provoked such enthusiasm and commanded such sacrifice on the place of people that thousands and thousands would gather together just to hear it, just to hear the gospel, and that in peril of their own lives. Do you know, there was a gospel which people were willing to go to prison for, and again, even give their lives for. Is there such a gospel today? Well, of course there is. It's here. Yes, it's the same gospel. But you know, I honestly feel at times that we've arrived at such a cloudy place. A cloudy place where people's souls and lives are left to starve on supposition and maybes rather than definites and certainties. Beth yw'r efengyl hon? Beth yw'r efengyl hon felly? Roedd Paul yn cyfri ei hunan yn fwy gwerthfawr hyd yn oed na'i fywyd. This is what Paul called this gospel: the gospel of the grace of God. Efengyl gras Duw. The message of grace and grace alone. And you know, every time I preach specifically on grace, I like to remind myself and you as listeners what is the meaning of grace. This is one of the things in the Oxford Dictionary as far as religious grace is concerned. The free and unmerited favour of God given to unworthy people. Bob yr un ohonom, ond efe gras o'r fath beraidd sain, i'm clust hyfrydlais yw. Do you know, we don't hear the word "grace" that often in everyday conversations, do we? Although, of course, we say it as part of the blessing at the end of every service. Gras ein Harglwydd, the grace of our Lord and Jesus. We say it perhaps without thinking twice about it, about its meaning. Yeah, the free and unmerited favour of God placed on unworthy people. And the fact that the gospel is this good news of grace should be of the utmost joy to each and every one of us, because it means simply and plainly that there's hope for the hopeless. There's hope for us all. There's an open door and a chance for a new beginning for all those who might otherwise despair and lose heart completely. Dyma efengyl sy'n llawn, llawn addewid, mae'n llawn anogaeth, mae'n llawn cefnogaeth, yn llawn bendith a chysur. And you know that message has been delivered to us because the gospel we preach today, this morning, is full of grace and truth, full to the very brim. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr efengyl sanctaidd. Hallelujah. Amen. And you know, there's something in a free grace gospel which is worth preaching about, it's worth listening to, it's worth living for, and it's worth dying for as well. Which brings me to my second point this morning. Do you know, if you and I aren't actually called to die for it, it's worth living for. We should be called to live for it. How can we live for this gospel of the grace of God? Rhodd yw'r efengyl, fel y grybwyllwyd yn y darlleniad, rhodd. Ac felly mae rhaid i ni dderbyn y rhodd oddi wrth Dduw i ddechrau, yn does? Mae rhaid i chi dderbyn rhodd. As the gospel in its essence is a gift. If anyone is to live for it, they must have received it first. That's the thing. Must have received it as a gift from God. You must be compelled to hold on to this gift, to keep it, to keep the gospel, not so much because you've chosen it, but because it's chosen you. It's chosen you. Herein is love, says John. I love that chapter in John, in his first letter. Not that we loved God. Naturally, we want to go our own way. We've got to be drawn back, haven't we? Drawn back every time. Not that we loved God, but that he loved us. A'r peth nesaf, cwrs nath Paul, oedd i gyhoeddi'r peth. Cyhoeddi'r peth. He proclaimed that very thing wherever he went. Now I hear some of you saying, as I mentioned earlier, "Well, I'm not a preacher, dear me, I couldn't stand up here in the pulpit and preach a sermon this morning." But as I often say, you're not all called to be preachers, but we're all qualified. We're all qualified in some way or another to show to others the gospel of the grace of God. And that might be quietly and simply by the way we live our lives, by the way we interact with others. Dwi wedi dyfynnu geiriau St Francis o Assisi yn aml. "Preach the gospel at all times," said Francis of Assisi, "and even if necessary, use words." Yeah, dwi'n licio hwnna. Preach the gospel at all times, and if necessary, use words. If your life is centered around the gospel and its teachings, then you'll be a constant witness to it. You have to be. We're not all at all times. I'm certainly not. I've got to be drawn back time after time. But of course, never let the opportunity pass of telling it either. Ac yna'n olaf cyn terfynu, briefly before concluding, to ask the simple question, why? Why should we live to make known the gospel of the grace of God? Well, we should, I would say, live because it's the only true and worthwhile gospel to live for. The other mushroom gospels, which I alluded to earlier, they either have or will have their day. They've all had their day. And all these changing standpoints and teachings, what are they doing for the Church of God these days? Why should people come to chapel, church or chapel, to hear uncertainties preached from the pulpit? Dear me. Why should people just come to be taught their duty and to be moralized? Yes, that's part. Yes, it's part of the message. Don't get me wrong. It's part of the picture, but it's not the basis and the foundation of everything. I glywed efengyl gras Duw. That's the basis. Mae hynny'n werth ei chlywed. Werth ei chlywed. Gwerth ymdrech i ddod i'r capel. To listen and to testify to the grace of God, that's worth coming for. Do you know, as I mentioned a few weeks ago in a sermon, do you know, I feel convinced of one thing, that if this gospel of the grace of God was plainly offered in all our churches and chapels, I believe that we'd have very, very many fewer empty seats than we do. Because, do you know, people have always been seeking and yearning for this message from generation to generation, from age to age, as your grandparents and great-grandparents and great-great-grandparents yearned and seeked this gospel message. Fel y mae angen dŵr ar y sychedig. Y mae angen efengyl gras Duw ar bob enaid byw. Does dim dwy efengyl i gael yn y byd. Dim ond un sydd. Un sy'n haeddu pob cyhoeddiad a phob derbyniad. The gospel worthy of all acceptation, as Andrew Fuller put it so memorably in the title of a famous book. And you know, it's our pleasure, it's our privilege, it's our duty, it's our joy this morning in Eglwys Gymraeg Canol Llundain and every church where the gospel is preached, to join with Paul to testify to the gospel of the grace of God, i dystiolaethu i efengyl gras Duw, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen. And we sing together our final hymn, 61, 61. O Dduw, a'i nerth mewn oesoedd gynt. Dyma ni, and we haven't, again, we haven't talked about hymn choice this morning, and this is a great hymn for us to finish. O God, our help in ages past, our hope for years to come. Ein nerth mewn oesoedd gynt, ein gobaith am a ddaw, ein lloches rhag y stormus wynt, a'n bythol gartref draw. 61. O Dduw ein nerth mewn oesoedd gynt, ein gobaith am a ddaw. Bythol gartref draw. Oesoedd gynt, ein gobaith am a ddaw. Bydd i ni nawr traferu'n hynt, a'n bythol gartref draw. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r Arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. God, give us the strength and grace now to testify to the gospel of the grace of God. A bydded i ras ein Harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân i aros gyda ni, bob yr un ohonom ni, ac i weithio ynom ni a thrwom ni, o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.